Baa di kapalo? Kabau. Ma kabau, adiak kabau? Hah? Adiak kabau. Bah? Bah. Yo kabau dak ado, pai kapalo kabau kecek diak. Ma kabau dak diak? Itu di balakang Uda. Kabau. Ma di balakang Uda ado, ah. Ma. Oh. Eh, iko kabau yo bawa lah kabau ka situ. Uda lah panggia ka. Kabau yo dak ado doh. Kabau ketek diak. Eh, mako murah den diambiak kabau ketek. Asal kan, dah lah ketek tanggainyo. Kabau sikua kapalo baduo pulo. Tando baa tu? Dak ado surang kapalo. Manga ni? Oi. Oh. Baduo kapalo. Iyo, tando baa je Uda tu. Alok-alok kapalo tu lah diak bawo tu. Dak ado lo ka mambawo doh. Nasi dak ado bawo doh. Uda ni makan. Iyo, baa dak ka makan, dak talok nak makan, Uda ko pai kapalo ko ah. Ambiak surang. Uda ambiak surang? Yo. Eh, alah bini au dek ko. Tadi cadangan makanan banyak. Salalu buek nasi lah. Iyo. Oh, iyo. Dah. Oh, dah. Ah. Lalu mano, Bang? Yo, tunggu lalu, maambiak aia minum dulu, ah. Beko auih juo ka minum. Tampung. Apo tu, apo dia, kau ado aia sungai? Yo, capek lah dah. Yo, tunggu lalu. Nampak bana badan Uda ko ketek, nanti makan Uda mah. Dek ketek tu lah. Capek lah, lupa lah. Badan adiak ni ciliak lah gadang, wah. Gadang. Lalok ka lalok, iyo gayo, Bang. Tapi Uda nan dilacuik, kok kabau tu dilacuik, ah. Gadang-gadang bana kan babini, gadang-gadang. Iyo, Bang, tu lah dak ado pado Uda dak babini, bialah gadang-gadang tu. Jadi anak no, no, dak ni Uda nyakik pai lah, Uda. Itu, Uda kecek ka diak. Pagi maraton diak, lalok ka lalok. Amun masak indak. Mak tahu Uda. Mak tahu Uda. Yo. Indak dak tahu dek tu Uda kecek. Eh, samo. Sakik lagi. Jadi sakik je Uda. Bialah. Kabau lacuik. Tapi Uda kecek. Diak. Oh. Jan lalok je diak. Apai maraton badan ketek kecek Uda. Aku indak lalok ka lalok. Aku Uda pai laki, aku diak lalok. Indak mamasak karajo. Yo, kalau Uda nyo makan, masak tu lah. Aku duo tangan Uda. Manga Uda babini, dak namuah diak masak, dak macam tu, dak ado carai gitu. Manga diak balaki kalau ka susah? Hah? Eh, manga. Adiak ka kubalo ka pagaduah ka siko ko. Uda tu dari tadi adiak melok, Uda. Tadi, tadi kaki gua Uda. Ado apo iyo Uda lai? Yo, Uda. Adiak cari lo, Uda, Uda. Mano ka namuah urang sakadar dulu bantang lo. Alah, Uda sosok Uda, Uda, kau nak bini dan tahu lah. Iko ko dek sasik Uda ko namuah jadi badan. Pailah Uda, adiak dalam ni, Uda, Uda gaek. Gaek, gaek. Adiak dulu, adiak badan ni. Uni, uni lah nyo Uda ko. Dak ka namuah, ah. Dak dulu. Dak ado urang nyo lo. Iyo dak ka namuah jadi laki. Dah. Lai, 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 lai. Hei, apalagi adiak tu je lagi, Bang. Gadang bana, Min, dulu ka sonang bana. Iyo, jan laki-laki sakik, Uda. Kau nampak bana badan Uda, kau ketek, wah. Iyo, iko apalagi kamu tu pasti, ya. Iyo, sakik, sakik, gua lah merah, gua. Apalagi Uda lah pai manakiak karajo, kini kanai paracuik pai kapalo. Ah, kalau model iko ko, api Uda nak babini model iko. Nah, lah carai lah kito, lagi lah dia talak. Ah? Talak lah. Mano talak dah dia macam palak. Uda aja palak tu ah. Lai. Mano ka dia tanam di palak tu? Banyak cari Uda baru sana. Habis tu baru ni ah. Ah. Dah. Oi. Adik ni ngono. Tapi macam apa dia? Ah, dah adil lah ngono. Adik akan tanya ka siko. Iyo. Kabau iko je, kabau. Lain yang mati kabau. Pandai, pandai kabau ngecek urang. Eh. Udah mati. Jangan sadar kabau dia. Kabau kito tingga siku ko ya. Akan patah pinggang eh. Patah lah duo. Ini kini lah mati siku. Lah mati. Yo, mati lah siku. Nan, nan, nan kini tulang itu lah. Indah, patang, ado urang pai mambali, urang, oi. Oi. Udah mambali, mandoa, Maulud Nabi dibali kabau siku, dia dak ado pitih. Untuak iko dah. Yang anu mambali. kecek-kecek tu. Ah, dulu. Uda kan candu main tu kini. Dapat tu dah jual kau. Bongak Uda dah main tu dah. Hah? Elok ka dia dah main tu. Bongak Uda. Bongak Uda tu jadi ya. Bongak. Uda jua kabau siku, Uda main piti kan jadi bongak Uda. Bongak ma ado kabau Uda lai. Jadi Uda manjua kabau. Tu main chip. Iyo. Kan dah tahu dah dia dah. Kan jadi Uda tu. Nah, mana ka bongak? Adia nak bongak ka netan dah. Kalau dak datang langsung, tak balaki, adik cari udah, udah. Iyo, datang langsung di pamandi dah. Kurang siapa nya? Capek dah. Sakik kabau ni. Kabau sakik dah, sakik lo kena lagi. Dah, dah. Kabau ko dalam tu gagah. Dah samo juga. Semua ni. Kau putar-putar gitu lah. Putar. Yo, sama putar. Ah, terserah dah. Tadi kita bau dah. Terserah. Oi. Jadi itu dia tu. Ah, tu. Hah? Nah. Iko, oi, dah itu doh. Mangaji kali urang gaek tu, nak namo urang gaek tu, dah dia tu. Oh, gaek-gaek jan salah-salah mun dah. Urang gaek tu namo jadi, eh? Aku ni sosek, dia tu lain namo nah. Amu gaek lo udah padonyo, eh. Awak tu. Adik kan ka siko bajalan-jalan. Manga ka siko ngabau tingga, wah. Caliaklah tu urang tu manga ado dia, wah. Ma, ko. Eh, alah bini nak namo disabuik ko. Astagfirullah. Bacik lo dah berang-berangan. Eh, iko kito sapo, wah, urang manga, wah. Nampak dek dia ko, ko kalau tak salah urang ka sawah ko ah. Dia, ya, ya, dia ko. Gagah, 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 udah padonyo. Udah lah. Dia gagah urang dah nampak. Sapo dah? Eh, sapo? Ya ka siko lah dia mangaji ka situ, ko ka manyapo dah. Iyo. Ko sapo, sapo dah, apo ka situ? Jadi dia tu surang siko. Iyo, iyo. Sapo dah? Dia gagah lah di siko dia. Iyo. Udah. Eh, urang mudo. Inyo gagah. Denai caliak, denai pandangi. Indak kok salah karajo urang mudo. Pai ka situ lagi, abang ngaji ka situ, buah. Salah baa, dek pangulu ko. Nan bakarajo, denai. Di sawah, sawah denai nan bakarajokan. Di ma latak salah sumbangnyo? Tolong jalehkan ka bagian denai. Eh, paja nak kurang aja. Lai takana dek waang. Danga dek waang elok-elok. Nak denai curai denai papakan. Takana masuak dahulunyo. Alun bakato banagari. Masuak badusun batalatak. Alun mamakai sanjato api. Masuak mamakai karijo tombak. Hanyuik saikua anak harimau. Etan nan dari Muaro Supu, sampai ditolong dek urang kampuang, nan banamo Datuak Bagindo Bayang dalam nagari Padang Laweh. Dibuek sumpah satia maso dulunyo. Etan diulak tapian lanyuik, di ateh bukik guguak dangau-dangau, dalam nagari Padang Laweh. Apo bana pajanjian sumpah nantun? Danga dek waang elok-elok. Indak buliah ka sawah di ari Akaik, pantangan bana dek harimau. Indak buliah turutan indak nikah, alah ko jaleh tu dek waang. Siapo nan malampau sumpah nantun? Utang nyawa bayia jo nyawa, utang darah bayia jo darah, alah ko jaleh tu dek waang. Denai banamo pangulu kampuang, alah ko jaleh tu dek waang. Ondeh pangulu, talompek bana denai bakato, capek kaki lah talangkahkan, capek tangan lah tajangkaukan, capek muluik lah takatokan kabake pangulu. Tu baa manuruik pangulu kini ko juo? Dari tadi denai katokan, waang bakare juo. Kini lah sasek di ujuang jalan. Kini lah suruik ka pangkanyo. Lah tumbuah nak kito siangi pulo. Apo nan tajadi, kito tangguang rasikonyo. Kini babandia waang dari sawah nangko, kami manguruang hanyo lai. Alah kok jaleh tu dek waang. Kuruang kabau ko ni, ah. Jadi lah. Jan ka situ, kabau nak kuruang itu. Urang tarako nak dia turuin. Indak buliah ka sawah, dia liek ka sawah juo. Dan tantu harimau nan ka mampian kabau kito. Kok liek dia, dia pian harimau nak gai doh. Kadang-kadang, Push. Nak dah bini udah, bini, mana dah? Push. Biar dah bini. Badan kapuak kau. Awas lu, dah.